Istawu aqimu sufufakum wa'tadilu. Mohon saf diluruskan dan dirapatkan, isi dan sempurnakan shaf yang kosong di depan. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allah. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
استووا أقيموا صفوفكم واعتدلوا. Mohon saf diluruskan dan dirapatkan demi kesempurnaan salat berjamaah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات
أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. الله
Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samaa'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in 'alim. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istawu aqimu sufufakum. Dimohon yang membawa anak kecil harap mendampingi anak-anak kita agar sholat berjamaah tetap kondusif. Sufufakum rahimakumullah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Bapak Ibu jemaah sekalian yang tentunya semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, oleh Allah kita masih diberikan nikmat sehat dan nikmat umur yang panjang
sehingga kita bisa kembali melaksanakan salat tarawih berjamaah dan saum Ramadan. Saum diambil dari kata shoma yasum sauman wa siyaman, yang makna asalnya adalah al-imsak. As-siyam yutlaku al-imsak. As-siyam itu adalah imsak. Apa itu imsak? Imsak itu menahan. Imsak itu tidak melakukan apa-apa. Imsak itu diam, itu imsak. Sehingga dalam bahasa Arab ketika kuda mogok tidak berjalan disebut dengan samatul qail, kuda saum. Idza amsakat 'anis sayr, ketika dia menahan dari berjalan. Maka kata Abu Ubaidah, ketika ada seseorang yang dia diam, tidak melakukan apa-apa, dia tidak mau berbicara, itu disebut dengan shaim. Dia tidak mau bicara, dia nggak mau ngomong, itu namanya shaim. Ada yang nanya, Ustadz, ada tetangga saya Ustadz, dia nggak mau ngomong, ditanya diam, dipandang bayi ini, kada sing suaraan. Saya tanya sejak kapan? Sejak bayi Ustadz. Bisu namanya. Shaim itu adalah dia pandai berbicara, dia pandai berkata, tapi dia menahan. Ini yang dikatakan dalam Al-Quran, Inni nazartu lirrahmani sauma. Sesungguhnya aku bernazar dengan Tuhanku saum. Surah Maryam ayat 26. Ay imsakan anil kalam, menahan bicara. Secara istilah asyam itu adalah al-imsak anil mufattirat, menahan dari yang membatalkan. Apa diantaranya? Makan, minum, dan hubungan. Ini mestinya kita fahami kenapa tujuan Tuhan supaya kita melaksanakan puasa walau di ujungnya la'allakum tattaqun. Mestinya kita faham bahwa kerusakan yang ada pada manusia hari ini penyebabnya dua. Pertama adalah persoalan parut, yang kedua bawah perut kita, Bapak Ibu. Ini persoalan rusaknya kita. Kenapa misalkan anak dengan paman atau paman dengan ponakan rebutan warisan berkelahi timpas-timpasan karena persoalan perut? Kenapa misalnya hari ini di rut Pertamina ternyata mengoplos Pertalite jadi Pertamax dan itu merusak? Kenapa? Persoalan parut, Pak. Inilah budaya yang sejatinya mesti untuk kita buang dengan puasa ini. Kita adalah masyarakat yang religius, tapi ternyata di balik itu budaya korupsi merajalela. Kenapa? Karena persoalan parut kita. Yang kedua adalah bawah perut kita, nafsu, syahwat, jabatan, kekuasaan, dan lain sebagainya. Maka itu yang dihendaki. Maka Nabi menyebutkan, fa idza kana yaumu shaumi ahadikum, maka jikalau adalah kamu berpuasa, fada yarfas, jangan berbuat rafas. Apa itu rafas? Ay al-fashar fil qaul, perkataan, ucapan yang keji. Ada seorang ibu, dia maki budaknya. Kata Nabi, silakan kau makan. Kata orang itu, saya ini shaimah, saya puasa ya Rasul. Kata Nabi, kau enggak puasa, kau hanya menahan makan dan minum. Kam min shaim, berapa banyak orang yang berpuasa, laisa lahu, tak dia dapatkan daripada puasanya ilal ju' wal atas, kecuali hanya lapar dan haus. Kenapa? Dia tak menahan lisannya, menggibah, memfitnah, mencaci, memaki, menghujat. Stop, ampih dah ya. Ibu-ibu melihat acil aluh gincunya berat, udah biarkan aja, jangan kita kuya. Ulun Ustaz, alhamdulillah 5 hari ini yang ke-6 na puasa, alhamdulillah kada hendak ulun menyambati. Karena bila ulun menyambati, ulun tahu puasa kada guna, kada pahala. Ulun kada kayak acil nang di situ pang sampai juga menyambati. Ya. Min tulu'il fajar, sejak terbit fajar. Kapan itu? Adzan subuh. Ini yang disebut dengan waktu sejatinya imsak fajar shadiq. Tetapi alangkah baiknya, alangkah indahnya jikalau kita berhenti makan itu sebelum adzan subuh.
Tasaharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kami bersahur bersama Rasulullah, kata Zaid bin Thabit. Summa kumna ila shalah, kemudian kami bangkit salat. Aku bertanya, kam kana qadra bainahuma, berapa kadar, berapa jarak antara makan dengan salat? Kata Nabi, khamsina ayat, 50 ayat. Para ulama menyebut bahwa ayat yang sedang, yang tidak panjang dan tidak pendek, itu kalau dihitung lebih kurang 10 sampai 20 menit. Sedang kita berhenti. Jam 4 subuh kita makan, ya setengah 5 sedang berhenti. Ini mulai jam 4 subuh makan sampai jam 5 makan aja terus ya. Ini enggak habis-habisnya. Nah, ila ghurabis syams, sampai terbenam matahari. Kapan azan maghrib? Maka bersegeralah kita. Disebut dengan takjil. Takjil itu bersegera. Cuman bayangan hari ini bila orang takjil itu roti, ayo bagi takjil roti, ternyata pada takjil itu bersegera. Disunnahkan kita bersegera untuk makan. Apa yang kita makan? Yang mesti kita makan itu pertama adalah kurma. Doanya, doa yang selalu kita baca, zahabal dhama, itu mestinya setelah, bukan sebelum. Ketika makan baca bismillah, ya gulam samillah, hai anak baca bismillah. Apa yang kita baca? Bismillah. Lalu makan apa? Makan kurma. Berapa biji? Sebiji. Enggak kenyang Ustaz sebiji, 3 biji. Kenapa 3? Karena disunahkan ganjil. Enggak kenyang juga Ustaz 3 biji, 25 biji sudah 25 biji. Ulun Ustaz aja kada usah banyak 25 tuh kok banyak. Ulun cukup 3 aja kenyang. 3 apa? 3 kilo Ustaz. Wah, ini lebih parah lagi. Nah, maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah kurma utamakan yang rutab, ya yang basah, kalau enggak yang tamar, kalau enggak seteguk banyu, baru membaca doa jahabal dhoma. Jadi jahabal dhoma bukan sebelum makan. Kalau sebelum makan aneh. Jahabal dhoma, telah hilang haus. Apaan hilang? Minum aja belum. Wa batallatil uruq, telah basah kerongkongan. Apa yang basah? Minum aja belum tadi. Jadi baca setelah kita makan kurma dan minum. Ma'aniyah, bersama dengan niat. Maka saum itu 2, pertama imsak, kedua niat, dan tidak ada hitungan tertib, nggak ada. Boleh imsak dulu baru niat. Boleh imsak dulu baru niat. Nabi imsak dulu, beliau nggak makan. Pagi datang ke Aisyah, ya Aisyah ada nggak makanan? Kata Aisyah, tidak ada ya Rasul. Kata Nabi, ini soim, aku puasa. Itu Nabi. Beda kalau pian, umanya ada makanan kada ada banyak, mun kita unda kawin pulang tu pian, tu ngaku bayar ngaku pian, tu ulun ya pian kan. Nah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka apa kata di sini disebutkan bahwa imsak dulu baru niat. Tapi dan usahakan, dianjurkan Nabi niat di awal. Kaitannya apa? Sahur. Fa inna sahur barakah. Maka Nabi sebutkan tasaharu, bersahurlah kalian, di dalamnya ada berkah. Di situ masuk niat. Inilah bedanya saum dengan sholat, saum dengan wudu. Kalau saum itu tidak ada tertib, tapi kalau sholat ada tertib. Sehingga kalaulah imam misalkan kelebihan serakaat naik, atau misalnya tasyahud ketinggalan di awal, maka imam kemudian berdiri belum tegak, kalau di belakang mengucapkan subhanallah, imam duduk boleh. Tapi jika imam telah tegak berdirinya, maka imam tidak boleh lagi duduk. Kenapa? Batal. Dia tidak tertib. Jamaah yang cerdas jangan subhanallah, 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 subhanallah 3 kali cukup. Ya, ini semesti itu subhanallah, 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 mam, subhanallah, mam. Misalnya itu rusak jamaah. Maka gimana sejatinya? Harusnya imam lanjutkan, selesai nanti sujud sahwi. Jangan duduk. Kalau duduk batal semua, ulangin sholatnya. Untuk kemaslahatan, Ustaz, nggak ada kemaslahatan di sana. Justru mudarat karena nggak paham, ya kan? Maka justru selesaikan dulu. Nanti jelaskan kepada jamaah. Ya, jadi 2 ini. Saya kira ini kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istawu aqimu sufufakum. Mohon saf diluruskan dan dirapatkan kembali. Salat witir. Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.